أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله. Feros goró, yó duan dile aila faim falla, héndilla tuáñttu lager, maincóttu fusár loi saiyó, mocuwara gorí saiyó, tóile tuñí duan dibálla cesta goró, feros goró. Allattú modot só, tóile duan yián di faijjó de óile duan diya faiyé de hone? Allaye. Lekin tuñí yó de mehénot gorí ar aiccó. Etolla óiye de tuñí yó mehénot goró, tuñí honó gaib no zano, Allaye keén gorér de yián. Tóile tuáñr mehénotor mazé tuñí táko, tuáñre zodi modot goijjé de óile Allaye, etolla yián faiyó. Hétolla hoóde salatul istikharar faida ki? Añárar eçe maincé honó hamor mazé istikharar nomás foré. Istikharar nomás foré de hodún maincé corot gorí hoóñtte ratiya, kiyólla gúmor mazé dekíbolla. Ar zone hoóde gúmot añí kessú no dekí. Te ar zone hoóde istikharar mazé hoóde kolob mayalan, yani kolobe zikka taner hikka. Hoóde wallahi añár kolobe hono mikká no tane, eçe kesal óiye ne tanibálla. Yani añí ki goittám hoi no fari. Istikharar osol faida de hono hoi faro nen. Istikharar osol faida óiye de, dóro añáttu yó duan ekkán diya forer. Halas, añí istikhara dui rakát nomás fori, duan yián dibálla añí jiddo-juhud goijjum, mehénot goijjum. Istikharar faida ki? Duan yiánot Allar faida asé de óile Allaye duan yián añáre loi dibo. Duan yiánot Allar faida nai de óile duan yián Allaye añáttu tuli félaibo. Ze duk goijjum goijjum, zeto dhoilla wasta aní baniyum, duan yián añí di no farim. Kiyólla? Añí Allattú mocuwara saiyí de hétolla. Yián Allar faida no óibo, Allaye yián no aníbo. Hétolla hoóde uggwá maincé cúndor hálato boinor biya goríbolla bóliyaré saiyé, hoóde añár hálato boin, añí biya goríbolla sair, hála yó razi, hálar zamai yó razi, hálato boin yó razi, bou yó razi. Bou yó zeéñtte niki razi, manúic íba gura háfta diyé istikhara goijjé, razi óiye. Tóile ehón neká di félaiyé. Neká diyaré foóila eddin boiccé, aiccé, tará góror mazé ziyarot goijjé, bou tou deikké, kúci laiggé, górot aiyóre istikhara forer, mela hoóñtte goijjúm. Górot aiccé, ibáye istikhara forer, untú bou ibáye degi degi. Hoódde añí ítara ar no sai. Ite hoódde kual háiye ela, enke musibot ela. Istikhara foriyóre añí neká de félaiyí, yá háibi añáre ar no sar. Istikhara no foron cúdun na tui ya. Istikhara ettór musibot ká gorí félaiyí. En hoói besarar nadiya giyé re. Mui íbarar hálar hañsé giyé. Hálaye hoódde wallahi añár hotá no. Hálar zamaire hoói, hálar zamaiye hoódde no. Tará dunúzone to cúfaric gorér. Zer boi zeéñtte niki zamai aiccé. Neká de félai zamai no, gúrfar bútore góli tala mari dibo de. Hoódde wallahi ítare nela no dile, añí zaba gassel há mori zaiyum de. Ítare nela de, añí ítare no sai. Te añáttu ki faiyó de? Kessú no fai. Añí tore no sai de bana. Añáttu tore dekíle wahci dekí fal lage. Añí tore no sai. Íte besarar naki bout din aiccé, zaiyé, lorhoraiyé, mowain beggúnore bisar di saiyé, hálain ar hodún asé beggúnore bisar di saiyé, hítara beggúne hoi saiyé, zer fuar maiyó razi, bafó razi, lekin zer fua íba razi no, hán nasón bodoli giyé. Beggúnore bire saiyé, no bire. Ar ki goríbo? Zaiyóre sar hábossan aní di. Aní di, dilor mazé zohóm táki, íte areggúa biya goijjé. Areggúa biya gorí, bout cúndor zindigi gorér. Ek bosór baade hálato boin íballa zamai areggúa aiccé, íba razi. Tóile ítarar mazé dawot diyé de, ítara dawot no de. Beggúnore dawot diyé, ítara dawot no de. Kiyólla no de de, ekkán ham óiye hoiyóre. Íte hoódde añár hálato boin añáre dawot dibálla añí boi tákim niki? Añí nize maincóre dawot diyum. Yalla, añárattu nofsiyat ín asé né? Naki añára egenar bútore, rictadarir bútore hojja beci ói zagói aró. Hoódde añár hálato boin añí dawot dibálla boi tákim niki? Añí uldha maincóre dawot diyum de, kiyólla ín añár hás, añár houm. En hoóde nize baade añí ki melar mazé aró ham gorér. Útara dekí aró hañda hañdi di félaiyé. Hoódde, ya fulan, wallahi añára tore hekarot gorí dawot no diyí de no, walakin córme dawot no diyí. Honó córom nai. Ar tuáñra añára houm, houm honódin fani ói zai no fare. En hoói manúic íbaye hídmot gorílo, kúci óiye, hálato boinor biya óiye de yián Allah. Ek mac baade zamai zibá niki aiccé íba códor, tiañ foicá beci asé. Lekin niyot en no goré de, há, to tiañ nai de, to añáre no diyé, ehón tuañgor faila diyé, niyot íba no goré. Ki hoiyé? Allah yián lla yián faida no sa. Allah yián añálla bála buli no buzé. Tóile yián añár nosib endilla de. Héen hoói eri de félaiye. Ek mac baade biya goríyaré, ibáttu kenser biyaram óiye, saratan biyaram óiye. Tóile zamaiye dhaktar hána aiyé de, dhaktar hána aiyé, gúitte gúitte ek bosóror mazé hawali 3 lak tiañ hóros goijjé, baade bouwa mori giyé. Tói baade hoódde, "Ó Allah, istikharar kimot yá buijjí de, ya Allah." Añí bou ibá Allah bála gom. Lekin ibár muúntu ki aiyé de yián Allaye hoói fare. Añí hoóidde, "Ó Allah, ibá mocuwara saáidde Allah de, ó Allah, ibá añár zindigi loiyaré añár loi bone de óile añáre do." Tóile Allaye hoói fare de, añáttu hé thiañ yó nái. Añí hé duk gorí no fari. Tóile ehón añálla buli aró azab ói zaibo, híballa azab ói zaibo. Tóile híbaré endilla zamai milai diyé de, ze zamaiye niki hídmot gorí faijjé, tiañ foicá hóros gorí faijjé. Tóile ó Allah, yá buijjí istikharar faida hondilla. Yá istikharar faida de asé yián. Almuhim, وكفلها زكريا, Allaye Zakariyaré gosái diyé. Tóile ehón Mariyam aláihis salame mosjidor mazé